Si raja ni hula-hula nami raja Pasaribu. Baik damang godang panomonomone. Jadi songonima dihamu ratane bang borunami nasahak bihami apala di jauh bonamuna di partikianon takasma tungsunga dia pe nahobar naneng sihata honomuna basi pandolobi mahami rajani hula-hula muna butima Mauliate ma raja nami hula-hula na burju tung macailas rohanami di ulauna sadarion na hupatu pahami tarlumubi ma napinatu pani ima helamuna doho borumuna raja nami di lasni rohanami anggia niat taruli nang lasni roha di hamuna saluhu na raja ni hula-hula nami alani raja nami neng roma hami pasahaton na puratiar nami tu hamuna hula-hula nami molo pesongo dia non nabuhi pasahatami raja nami tung marpamuati marohani rajai tung idope haruana tuk terbaik kami dalan nami lau pasang apok kamu raja ni hula-hula nami podani raja ido nahu pangasakok kami raja nami didok na tua-tua dan sudah tinna pudung tung peso sako jadi palia dan sudah ada doho pasaton nami tu hamu na hula-hula nami tung pesi benon nami na sosadia alani neng roma hami pasaton nami mangarade marajai di hamu amang permusik nami neng borohak mahami manoba-noba raja ni hula-hula nami pasahaton akan apuratiar nami baik damang ma godang na hobar tu sih.
Jadi songonima raja nami Raja Bolon. Molo pesongoni songo soba nami marhite yakana purater nami tuhamuna hula-hula nami marpamuati ma rohani rajai lasma rohani rajai di nama jakon iman apuratir nong hupasahat tami tuhamuna hula-hula nami na ngaka natulang nami alani dohonon nami masongon hatani nama dua nama dok asa pusu ni jabi-jabi na tubulung ni si marlasuna tung songoni pinabuhi husopahok kami raja nami marhite na purater nami tuhamuna Tuhat tadi batama na manggohi pas-pasuna sidok boti mahame tulang Emma tutu moliate mak songoni ma dihamu raja namang boro nami gabe matulang disikok nauli nadengkan na pinasa muna mabalas rohanami sangapa mi raja ni hula-hula muna takastarida doi mar tada songonadian mar baturu songodalan tadado diaka naburjuhamu marajani hula-hula muna tuhami pala horong ni hula-hula muna dirhamuna raja namang boroku mar bunga-bunga dia katangan nami di bekamuna atong tupur magabi toros pasahaton ni debata tuhamu mar hitehon dan ulan di tangan muna atong raja namang boro di partikianon nguata kasu tata pami raja ni hula-hula muna raja ni tutur muna masaluhut dok dia raja na torob monang dohamu di ulop-ulop jala monang dohamu nang di surang-surang atong di ulota sadarion takas halu hubere kami raja ni tutur muna idok na tua-tua asai suruk-turuk tu selala naik toba dak dana naro tu laut tertitikyon dangadong nama rengut-ungut nama godang satu nama tua saluhut nado merlas niro papai no muna tu hami napi nasahak muna tangyang nami ma tu debata idok na tua-tua asai muara do silado di taruhan na mehuta silian gabe horas mahami nama jalo saluhun na pinasa muna di partikianon di tangyang nami tu debata martabas tabba madihamu sikakni nama ngalian songoni madihamu mangboro nami di partikianon asa mangapu hamu dia kanauli di nadenggan di baini ala totor panati do hami namar lapatan di hamuman no goda kasahatan na do situtiona nung sai pangapuam muna pa apuhom mahami songoni ma artina lapatan ni astuan ni totor panati hami hula-hula muna na parpudi songoni ma damang boroda asai do na tua-tua asa horbo sitiko tadu tu sapang nawalu parbutuha mangalili permata pangalu-alu di capala de mana manggaga ale di huta do yang go mar ngalu-ngalu hata nauli hata nadenggan napi nasahan ni raja ditutur muna tarlumobi tangyang nyakana torob marhiteon las nirohan nasida di pasahat tutongan ni keluarga ni leko haposan sinaga do ibotoku atau hokma apuhamuna martongan ni jabu songoni ma gabe ma duksain no dia pohamuna calo hamuma totor hasahata do situtione songoni ma siak kami raja ni hula-hula mau lihat gabe ma jala horas